Sanak, ah, caliak adiak awak ko lu. Senyum, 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 senyum. Asik. Nah, sanak, yang iko ko, layang-layangnyo di siko namonyo layang-layang sikapak. Baa dek banamo sikapak, katonyo layang-layang tu ado kapaknyo. Ah, iko kasiak ko, sanak. Eh, ko, iko layang danguang, sanak. Itu pemasangan pitanyo tadi tu. Di siko dinamakan layang danguang. Nah, kalau warna yang merah iko, sanak, yang ado ikuanyo ko sekitar tigo atau banyak lah. Ko disabuik namonyo layang-layang sijurai. Sekilas bantuaknyo mirip layang danguang juo, tapi atehnyo, bawahnyo indak. Nah, kito caliak, anak ketek ko sadang maanjuang nan layang. Ko layang danguang, sanak. Iko babunyi ko, cubo danga elok deh. Pinjam dulu 100. Ndak tadanga bunyinyo doh kan? Ndak tadanga doh kan? Ternyata bermasalah dengan danguang-danguangnyo. Ah, ko lah balantak lah jatuah lo, ah. Onde. Ayo Perdi, Perdi, kaja Perdi, Perdi. Anak ko antah sia namonyo, Perdi sia agiah namonyo, sembarang tu duo. Kaja Perdi, ambiak liak, ambiak liak. Nah, sanak, itu ado tigo jenis.